Aap, unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilluinnalerpoq. N-85 marloriaqqalluni siuaqqavoq, Kussak 45 ataaseriaqqasoq. Kussakkut periarfissanik pisarsingallattaarnikuupput. Unammineq suli naligiiffiusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Takussuarput umereernermi ukua unammisuusut qanortut allannguiumaarnersut. Tassa tamarmik sukataassaqaat, tamarmik ajugaarusuttorujussuullutik. Tassa Kussak sungiusaasuata eqqaanikuuaa pointinnittariaqavillutik. Illuatungaanili aamma marloriarlutik ajorsaarnikuugamik aamma pointimik pissarsiorujussuussapput. Nuka Jakobsen Lyberth Kussakkut anfører, naamik sungiusaasuat arsaq tigunngitsunngiallugu tikinneqarnermini tunniuteriaraluaraa inuttalerneqanngitsoornikoq. N-85-ikkunnit Nivia Knudsen sinaatungaaniit misiliigaluarpoq. Freja Frederiksen. Freja. Arnaarunnguaq Rosing. Assersorneqarluni misiliigaluarpoq. Målit uniuinnarlugit. Kussakkunni isersimaqqaartuunikut suli isersimapput. Illuatungaanilu aamma isersimaqqaartuusut aamma suli isersimallutik. Unammisut tamarmik paarlakaattorsuunngillat. Ataasiakkaannguit unamminerup ingerlanerani paarlaatilaaginnartarput. Aanalu Karen Petersen. Paitinuusuttoq. Arpatasseriaraluaraa arsarli sakkortunaalaannguarlugu. Freja Frederiksen. Nivia Knudsen qaangeraaniartoq. Paitinuusuttumit arsaarneqarluni. Nukaaq Jakobsen Lyberth. Karen Petersen tuneriaraluaraa. Sillimanngitsoorlunili arsaq tigunngitsooreeraa. N-85 arsaq sinaaniit aallartippaat. Arnaarunnguaq Rosing. Aappassaaniarluni qaangerialersoq Karen Petersenimit arsaq anisinneqarpoq. Kussak 45, Karen Petersen. Isertitseriareersoq. Utersaarneranit iqitinuusuttoq misiligaluarsoq. Qanorullutik misileqqammeraluarput. Tassa isersimasut ukua paarlakaatinnginnerinnaanit atii alanngaarsinnaanngorpakka. Kiisa alanngaarsinnaanngorpakka. Augusta Olsen. Misiliniartoq nukaaqqammat assersaarneqareersoq. N-85. Putusiuissallutik periarfissarsiorlutik tunioraakkaluartut. Tunniussarli unitsinneqanngitsoortoq. N-85 tunuatuminnit tunioraapput. N-2-mik taasartagaannik tunniuteriarlugu arpakkaluarpoq arsarli inortorlugu. IT-inuusuttoq arsaq inortulaannguarlugu. Kajunnguaq, Kaju, kingamukanneq Frejamut, illuatungaanullu Augustamut. Unamminerup immikkoortuata aallartereerneranit. Ivalu Brandt, Ritamut tunniuteriaraa Kajumit, Kajunnguamit arsaarneqartoq. Målmandip arsaq attorsimanagu dommerimut oqaatigigaluaraa dommeri aalajangerpoq. N-85 teqeqquini qeqqanoorissasut. Rita inuusuttoq kisimiilluni qaangeraaniartoq. Arsaq suli paarivaa Karen Petersen. Aallaqqissimagaluaruni. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarput. Massakkut. Niviaq Knudsen Arnarulunnguamut tunniuteqqinneqartorli innuttaanuunngitsoorlugu. Augusta Olsen kingumukanneq Frejamut. Karen Petersen. Mittaasimasoq dommeri siggarpoq. N-85. Unamminerup immikkoortuata aappaani siullermeerluni frisparkerpoq. Augusta Olsen. Målit nappasuuniulaannguarlugu. Arsaq sinaatigut isertingajavilluinnarpaa. Målit sinaatigut. Rita inuusuttoq Karenilu periarfissarsiornertut Kajunnguamit arsaarneqarput. Kajunnguaq målmandi kaserngorukkaluarpaa sakkortunngitsumilli isertitseriarmat målit toqqarpallaarnagit. Nummer 6, Maria Stach inuusuttoq, periarfissarsiorniartoq Karen Petersenimit arsaq annisinneqareersoq. Kussakkut presserivallaanngitsut. Frederik Frederiksen ungasianiit misiliigaluarpoq. Ainalu Kajunnguaq Stach. Målmandi kasanngorluinnaraluarpaa. Målmandili toqaaginnarlugu. Tassa minutsit arfinillit sekundillu 35. N-85 marloriaqqalluni siuaqqavoq. Kussak 45 taaseraqqasoq. Frederik Frederiksen Kajunnguamut. Tunniuteqqeriagaali Maria Stach inuusuttumut inuttalinngitsoorlugu arsaq sinaanut anisinneqartoq. Karen Petersen. Kingumukanneq Ivalu Brandtimut. Paaseqatiginngitsoorlutik Karen Petersen Ivalu Brandt arpatasseriaraluaraa inuttalernaguli. Suu, tassa Karen Petersen unammineq aallartimmalli isersimaannaavinnikuuvoq maannamut. Tassa aatsaat unammineq pingajussaanut siullermeerluni ilaavoq. Taannalu aamma isertitsisuulluni uani unamminermi. Ungasiani qeqqanooriutaa. Frederik Frederiksen. Tunioraaniartut. Ivalu Brandt. Arpatasseriaraluarluni unammisuminut tunniutiinnareeraa. Ainalu Nivia Knudsen Kajunnguamut målmandi kasanngorlugu. Arsarlu utersaarneraniit Nivia Knudsen N-85-ikkut pingasoraartillugit isertitsivoq. Tassa Nivia Knudsen kisimiilluni isertitsisuuvoq, tassa pingasoraarluni Aasiammiutoorlugu hat-trick. Målmandiat Dortheeraq måli qimallugit sassartoq. N-85-ikkut isertitseqqipput. Tamatumuuna nummer 13, Arnatsiaq Olsen, N-85-ikkut sisamaraartillugit isertitsivoq. Dortheeraq Mølgaard Måli qimallugit. Arsaq siuaallugu. IT inuusuttulli ungasianiit misilikkaluaraa Arnarulunnguaq piareersimalluarpoq. Minutsit qulit sekundillu qulaaluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. N-85 tulleriiaannarlugit appassaanik isertitseqqammerput, målit pingasunngortillugit nikingassutaasut. Suli minutserpaaluummata Kussakkut angumassinnaalluarput. Kisiannili aamma illuatungaanit N-85-ikkut arsarluaqimmata. Aanalu Ivalu Brandt. Kingumukanneq. IT inuusuttoq Karen Petersen. Kajunnguaq Stach illuatungaani aggustiffeerpoq kisiannili tuninngitsoorlugu. Aana Karen Petersen. Målmandip kasanngornissaanut periarfissaqaleraluartoq arsarlu inortulaannguarlugu. Dortheeraq måli qimallugit sissaqqittoq. Arnatsiaq Olsen ungasianiit misiliigaluareersoq. Kussakkut Arnatsiaq arsaq qulaatigut tunniunneqartoq, talini qullartoorlugu assamminik attortoormagu. Kussakkut frisparkimik pissarsipput. Karen Petersen. Målit uniulaannguarlugit toqqaannaq misiliigaluarpoq. Maria Stach inuusuttoq qaangerallualaaveriarluni. Karen Petersen, Ivalu Brandtimut. Line Kronvold arpatassinneqaraluartoq arsarli sakkortunaalaannguarlugu. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq Ivalu Brandtimilli arsaq unitsinneqartoq. Unamminermi siullermeerluni Kussakkunni anføreriusoq Karen Petersen qasuersuni anillaqqavoq, paarlattaallunilu isersimavoq. Nummer 4, Niviatsiaq Qujaukitsoq. Aajuku inuusuttukkut Ivalu Brandtilu. Arsarli inortulaannguarlugu. Tassa nalunanngitsumik Kussakkunni arsartuusut qasunerat malunnarsigaluttuinnarpoq. Kristian-uusuttoq. Tunniussiniartuusaarluni qaangiillattaareerluni Karen Petersen. Kristian-uusuttumut arsaq utertinneqaraluartoq. N-85-ikkut arsaq tigoqqippaat. Aajuna Karen Petersen målmand kasanngorullugu arsarlu. Målit sinaatigut inaalilluarlugu isertippaa. Nummer 11, Karen Petersen, aappassaaniarluni Kussakkup marloraartillugit isertitsivoq. Karen Petersen. Karen Petersen. Frederik Frederiksen. Ivalu Brandtimit Karenimut arsaq tunniunneqartoq. Niviaq Knudsenimit arsaq anisinneqarmat Kussakkut arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Nukaaraq Jakobsen Lyberth tunniuteriaraa. N-85-ikkut arsaq tigoqqillugu målmand kasanngorukkaluarpaa. Målmandili aamma Kuka Thielesen periarluarnermigut arsaq assereeraa. N-85 periarfissarsiussallutik. Kajunnguaq Stach isertitsingajavippoq. Niviaq Knudsen. Siuminiittuma Frederik Frederiksen uterteqqillugu, uterteqattaallutik tunioralluulaavillutik. Måleqqaani Kajunnguaq tunillualaavinneqaraluarpoq. Arnarulunnguaq Rosing. N-85-ikkut anføreriat ungasianiit misiliigaluarpoq. Målilli qulaatiinnarlugit. Karen Petersen periarfissarsiorniartoq. Arsarli animmat. N-85. Eqqissivillutik tunuatiminni tunioraaterujoorput. Aajunali Niviaq Knudsen Frederimut. Ukaaqqamit akimmisinneqartut. Karen Petersen. Ivalu Brandt nalaarluaraluaraa arsarli nutsinngitsoorneqartoq. N-85 målmandiat Dorthe Mølgaard. Målit eqqaaniittumut tunniussaq inuttaanallumi aajuna Arnatsiaq Olsen. Målit napasua eqquinnarlugu. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq kisiannili arsaq angumerinngitsoorlugu sinaanut aniinnartoq. Kara Jakobsen Lyberth presserivoq. Iligisaali pressereqataanngimmata aajukua Niviaq Knudsen qaangeraaniartoq Karen Petersenimit. Niviaq Knudsen. Qeqqanoorigunaraluartoq inuttalernaguli. Karen Petersen. Qaangillualaariarluni. Iliminut målit saavaniittumut. Ivalu Brandt arsaq Rita inuusuttoq. Tikisimaneqarani toqqaannaq misiliigaluarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. N-85 sisamaaqqalluni siuaqqavoq. Kussak 45 marloraaqqasoq. Arsaq aninngavissoq. Aningajanngitsorluunniit Kussammi arsartuusup anereernersoq dommerinut aperigaluarpoq. Kisiannili massakkut arsaq anivoq. Kussakkunnit arsaq aallarteqqinneqarpoq. Ivalu Brandt. Tunniuteriaraa Line Grønvold. Kingumukanneq Ivalu Brandt. Misiliigaluarpoq målmandilli arsaq akuinnarlugu. Karen Petersen. Minutsit marluk sekundillu 40-rluinnaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kajunnguaq Stach, illuatungaanut Freertoq, tunillualaavillugu. N-85 tallimaraartillugu. Soorluuna Arnatsiaq Olsen aappassaaneerluni isertitsisoq. Aap, Arnatsiaq Olsen. N-85 tallimaraartillugu isertitsisuuvoq aappassaani Arnatsiaq Olsen. Arnatsiaq Olsen. Uanilu siullermeerluni isertitsisuuvoq N-85-imi arsartuusoq nummer 6-imi kiatilik Maria Stach inuusuttoq N-85-ikkut arfinileraartillugit. Arsarneq taamatut isikkoqaannassappat soorluuna Kussakkunnut ajornarsisoq angummannissaminnut. Maria Stach inuusuttoq. Maria Stach. Uanilu unamminermi siullermeerluni iserpoq N-85-imi nummer 18-imi kiatilik Margrethe Christoffersen. Aita inuusuttoq målmand toqaaginnarlugu. Aammalu Freda Frederiksen qaangiulluulaariarluni. Nammineq aamma isertippaa. N-85 arfineq-marloraartillugit siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 9, Freda Frederiksen. N-85 arfineq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Freja. Freja, Freja, Freja. Freja. N-85 team timeout. Unammineq naammassigalersorlu. Uani unamminermi isersimasuunikuunngitsut isillattaaleqqapput tassa. Aamma N-85-ikkut qulakkeerpajaarmassuk ajugaanissartik. Takussuarput uani timeouternermi kikkut isersimajumaarnersut. Minutsi ataaseq sekundillu 17-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. N-85-ikkut arsartui marluk siullermeerluni aamma isersimavoq nummer 10-mi kiatilik Kiki Janussen. Kussakkut arsartuminnik imatut allannguerujussuanngillat. Taamaallaat iseqqammertoq Francine F. Brandt isersimaannartinneqarpoq. Kiki Janussen tuneriarneqartoq nukaaqqamit arsaq siulliuffigineqarluni. Rita inuusuttoq qanormita. Karen Petersen ungasianiit misiliigaluartoq arsarlu tigoqqillugu. Kingumukanneq Rita inuusuttoq. Nukaaraq Jakobsen Petersen, Karen Petersenimit tunniuteriarneqartoq. Nummer 10-mit Kiki Janussenimit arsaq attorneqarsimannguatsiarmat. Kussakkut arsaq sinaaniit aallartippaat. Kiki Janussen. Arsaq målimiit aallartinneqassooq. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kussakkut tunuatungaminnit tunioraatigerujoorput. Kiki Janussen. Målittoqarluaraluarpai. Kuka Thellesenilli aamma annaatiinnarlugu. Freja Frederiksen. Tassa unammineq naammassivoq, N-85 arfineq-marloraarluni ajugaavoq, Kussak 45 marloraartoq. Taamaasilluni ullormut unamminerit tamakkerput naammassipput, uani arsartut imminnut qujaffigereeriarpata arsarluarnerpaamik toqqaasoqareeriarpat ullormut aallakaatitsineq naammassissooq. Nivia Knudsen toqqagaariaannaavoq. Arsarluaqigami kisiannili aamma holditut tunioraanneri arsaqatigiinneri aamma ajunngitsorujussuarmik unammineq tamaat ingerlanikuuvoq. Oqaatigiuminaalaarpoq. Illuatungaanili kisianni aamma Karen Petersen toqqagaariaannaavoq. Aap, Arnatsiaq Olsen nummer 13-imik kiatilik. Aamma arsarluaqisoq. Ullumikkut unamminermini arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aqagu. Aqagu nalunaaqutaq marlunut unamminerit aallarteqqinneqassapput. Siullermeerlutik unammissapput I-69 unammissallugit TM-62. Nalunaaqutaq sisamanullu tullinnguullutik unammissapput B-67 unammissallugit K-1933. Taavalu unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfinernut Kussak 45 unammissallugu NUK. Aqagu nalunaaqutaq marlunngulerpat aallakaatitsinerit aallarteqqissooq. Ullumikkullu qujanaq. Unammissallugu TM-62. Sisamaninngaanniit unammissapput B-67 aamma K-33.